3, 2, 1. Hallihallo, de Jérôme ass nees do. Live. Funktionéiert et? Héiert der mech? Gesitt der mech? Ruckelt d'Bild net? Da kucke mer mol. Also hei ass emol d'Bild. A wéi ass et mam Toun? Ja, schéint och ze klappen. Ween ass dann do am Top-Chat? Keen. Ech si ganz alleng. Ech si ganz alleng am mengem Videochat. Dat ass jo schrecklech. Mee et kucken awer 4 Leit. Ah nee. Hei si se. Den Alexandre an d'Gisèle an den Tigran. Tigran schreift, Ech héieren dech. Dat freet mech. Oh, hei ass eng Funktioun, Pop-out Chat. Wat geschitt, wann ech dat klécken? Maan ech dat mol hei esou an d'Bild. Ah, ech wousst net, dass dat géing goen. Maja, also, da maan ech mol d'Kamera un. 3, 2, 1, tata! Moie moien, wat leeft? Sidd der midd? Hutt der gutt gerascht? Hat der e schéine Weekend? Also, wat fir en Dag ass haut? Haut ass den 31. Mee 2020. Et si elo schonn 3 Minutten op 9. An da fänke mer u mat der Mega-Fro, déi jiddwereen total interesséiert. Wou si mer haut? Wou si mer haut? Kennt Dir dat Bild? Moie Mola. Wësst Dir wou dat ass? An den Alexandre schreift, Alles a Botter, merci. Wee weess wou dat do ass? Hei, do. Wou ass dat? Jo, wann ech elo hei géing mäi File fannen, da géing ech deen och umaachen. Do ass mäi File. Jo. Wou ass dat hei? Ass dat zu Miami? Ass dat zu Sydney? Ass dat zu Rimini? Wee weess dat? Keen? Wou si mer haut? Keen, deen eppes proposéiert, et wëll kee sech blaméieren, hä? Wéi vill sinn der elo am Chat? Ah, elo gesinn ech dat net méi. Ech sinn esou schlau mat mengem Gespills. 9, 9 Leit, déi kucken. Wee, nach een an hu mer der 10. Also keen, dee mer eng Propositioun mécht. Ass dat de Sauerséi? Jo, Gisèle. Ass dat de Sauerséi? Après, faut pas s'étonner s'il se moque de nous. Moien Amadou. Maja, bon, dann weisen ech wou mer haut sinn. Wéi geet dat scho méi? Ginn ech dee mol heihinner. Okay, lo hunn ech den Chat verluer, och gutt, gëtt ëmmer besser. Maja, an da maan ech hei mol grousst Bild, sou. An dann hutt der hei. Also mär sinn tatsächlech zu Lëtzebuerg a mär sinn hei. Mir sinn also net am Zentrum oder hei laanscht déi däitsch Grenz oder laanscht déi belsch Grenz a mir sinn och net am Süden, mir sinn éischter hei am Norden. An zwar heescht déi Géigend hei, jo, maache mer méi grouss, da gesi mer et. Nach méi grouss, voilà. Dann hutt Der hei den Naturpark Uewersauer, Insenbau, Neihaff, Neunhausen, Eschdorf, Heiderscheid an hei Lutz, Lulz, Lulzhausen. Méi grouss, jo. An hei ass Lac de la Haute Sûre. Also mir sinn, pardon, mir sinn haut zu Lulzhausen. Ja, dann hunn ech hei den Déngen. Lulzhausen, dat ass do. Maan ech de Logo mol ewech, deen hu mer elo laang genuch gesinn. Lulzhausen. An wéi heescht Lulzhausen op Lëtzebuergesch? Wie weess dat? Keen, deen eppes schreift. Lulzhausen. Mola schreift, Ech mangen Lac-sur-Sûre gesäit schéin wéi Switzer Seen, eieieiei, gesäit aus wéi e See an der Schwäiz. Maja, Lulzhausen op Lëtzebuergesch nenne mer dat Lëlz. Lëlz. Lëlz, do. An da steet hei, ech mengen ech kann déi elo ewech maachen. Lëlz ass eng Uertschaft an der Gemeng Esch-Sauer, bis Enn 2011. Fréier war et d'Gemeng Néngsen. Voilà. Moien Olga, jo Tigran, Lëlz. Ech hu gewonnt, jo, oh Mamm, oh Mamm, Gisèle. Ech hu gewonnen. Ok, an dann ass dat Geographie. Kuckeswäertes, kuckt och um Spaweck a Referenzen d'Uertschaft Lëlz. Hei steet elo net wéi vill Awunner se hunn. A Lëlz läit um Stauséi vun der Sauer. Also net de Sauerséi, mee de Stauséi vun der Sauer. An zu Lëlz, do kënnt der d'Kapell vu Lëlz kucke goen an de Skulpturewee. Kapell vu Lëlz, voilà, wonnerschéin, déi zur Par Öewersauer Saint-Pirmin gehéiert an de Patréiner ass den hellege Vältes, de Valentin, deem säi Fest de 14. Februar gefeiert gëtt. Fantastesch. An Skulpturewee, De Skulpturewee zu Lëlz mat 6 Skulpturen ass 1999 zu Lëlz entstanen. An do hutt der dann 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ënner dem lëtzebuergesche Sculpteur Bertrand Ney, dee fir d'Konzept zoustänneg war, ass 99 zu Lëlz e Skulptursymposium organiséiert ginn. Nieft dem Bertrand Ney hu 5 aner Sculpteure, Enn fält ewech, beim Symposium matgemaach. Et hu matgemaach, an dann hutt der déi 6 mat den Nimm vun hire Sculpturen, an déi sinn all op Däitsch betitelt, jo. An de Skulpturewee zu Lëlz ass an de Projet Strooss vum Fridden, op Däitsch Europäische Skulpturenstraße des Friedens, integréiert ginn. Oh, héiert Der de Fliger? Ech hunn d'Fënster opgemaach, et ass waarm. An do hutt Der dann déi 6 Skulpturen. Engel vum Séi an esou weider. Ei, d'Entstehung vun der Welp. Ween hätt dat geduecht? Do gesitt der se. Super. Also, dat ass den Artikel iwwer Lëlz. Da schreiwen ech Iech deen heihinner. Ah, an d'Gisèle hätt och nach gär 50 Euro fir d'Léisung. Ja, Gisèle. An ech hätt gär 100 Euro fir d'Feeler verbesseren. An Esch-Sauer oder Esch am Lach, dat ass e ganz flotten Numm. Ech fannen dee vill besser wéi Esch-Sauer. Esch am Lach ass eng lëtzebuergesch Uertschaft an der Gemeng Esch-Sauer am Kanton Wolz mat eppes iwwer 200 Awunner. 200 Awunner! Wahnsinn! Jo, an do hutt der dann eben och d'Vue vum Stauséi Uewersauer-Circuit op Esch-Sauer. An ech hat gemengt, do wier iergendswéi och eng Lëscht. Nee. Bon, een schonn zeréck. Esch-Sauer. Jo. An de Superstar Alexandre, wat schreift hien? Et ass ee vun den 3 Séien zu Lëtzebuerg, wou et eng Plage gëtt an ee schwamme kann, mat Rëmerschen a Wäiswampech. Jo. Merci Alexandre. An ech mengen, ech däerf dat elo soen, déi Foto also vu Lëlz. Ween huet mer déi Foto geschéckt, Ärer Meenung no? À votre avis, qui m'a envoyé cette photo? Wien huet mer dës wonnerschéi Foto geschéckt? Mat dem Séi vu Rëmerschen a Wäiswampech, jo. Vu weem hunn ech déi genial Foto do, Ärer Meenung no? Ween huet mer déi Foto do geschéckt? Dat ass een aus dem Chat, deen huet mer déi Foto do geschéckt an do hunn ech déi dann och natierlech direkt bruet. An ech hoffen, dass et dann och kee Copyright-Problem mat där super schéiner Foto gëtt. Ok, also der kënnt mer jo an den Chat schreiwen, wien dir mengt, dee mer déi Foto do geschéckt huet. Wee mengt dir huet mer déi Foto do geschéckt? Wien? Who? Who sent me this picture? Qui m'a envoyé cette photo? Jo, Esch-Sauer a Lëlz hu mer gemaach. Ah, den Tigran! Den Alexandre huet se geschéckt. D'Sarah, d'Gisèle. Excellent, Sarah. Nee, dat ass den Alexandre, de Superstar Alexandre. Merci fir déi schéi Foto. Wéini hues de déi Foto geknipst? Den Datum vun der Foto, Alexandre. Wéini hues de déi Foto geknipst? Dann äh, den nächste Punkt, da hat mer gëschter schon ugefaang, äh, dat ass dëse genialen Artikel äh, op der Internetsäit rtl.lu. Äh, ja, Verlängerung vum Recouvrement, vum Recouvrement, Komplikatioune beim Ufroe vu Lëtzebuerger Nationalitéiten. Dat ass also en Artikel vu gëschter. Do kënnt der de Clip kucken, mat engem schéine Fändel am Hannergrond. Den Amadou schreift, D'Astrid. Amadou, Superstar. Nee, net d'Astrid. Also da liesen ech Iech den Artikel vir. De Coronavirus bereet ville Leit, déi Lëtzebuerger wëlle ginn an um amerikanesche Kontinent liewen, nawell Suergen. Donc des gens qui habitent. Le continent européen, américain et ces gens qui veulent devenir luxembourgeois, eh ben, ils ont des problèmes à cause des soucis à cause du corona. They have some worries, people who live in America and who want to become Luxembourger. They have to worry because of the coronavirus. Si hunn nämlech just nach bis zum Enn vun dësem Joer Zäit, fir op Lëtzebuerg ze kommen an d'Nationalitéit beim État civil unzefroen. Ah sou, dat geet also net via Mail oder Webcam oder, nee, du muss physesch present sinn. Brillant. Da leeft d'Méiglechkeet of, fir d'Nationalitéit vun engem Grouss-, Ur oder Ururgrousselterendeel ze iwwerhuelen, deen am Joer 1900 gelieft huet a Lëtzebuerger war. Da leeft of, c'est terminé, la possibilité de reprendre la nationalité d'un arrière-grand-père s'arrête. So the possibility to overtake the nationality, do you say overtake, to retake the nationality of a grandparent or great-grandparent who lived in 1900 in Luxembourg. So that possibility stops. Ja. Olga schreift, schéi Foto Alexandre. Merci, merci. D'Sarah schreift och Merci. Mat dem Klassenambiente. Ech weess net wat s de wëlls soen. Mat där schéiner Atmosphär. Mee wéini, Alexandre, wéini hues de déi Foto geknipst? D'lescht Joer? 1980? Vu wéini ass déi Foto? Jo, dat ass also de Problem elo vun den Amerikaner. An d'Reespläng vu ville Betraffene goufen awer elo vun der Pandemie op d'Kopp gehäit, op d'Kopp gehäit. Les plans, les projets de voyage ont été renversés. So the plans of traveling got upside down, op d'Kopp gehäit. Doesn't work anymore. An dofir, wéint der Pandemie, dofir froe si iwwer Videomessage froe si elo fir d'Délaiën ze verlängeren. Please push back the delays, essayez de prolonger ces délais. D'Sarah freet, Firwat ass et fäerdeg? Wou fäerdeg? Ech verstinn net. Wat ass fäerdeg? Ah. Ah, du méchs mech fäerdeg. Ah, du méchs mech fäerdeg, c'est tu. Tu me tu me rends fou, you make me crazy. Mä positiv gemengt, dat ass witzeg gemengt. Dat ass witzeg gemengt, it's in a funny way. Amadou ass Superstar, ëmmer déi bescht Iddien. Jo, ah firwat ass d'Nationalitéit fäerdeg? Jo, Gutt Fro. Dat war esou festgehale gi per Gesetz, dass dann 2020 Schluss wier. Ma dann 120 Joer. Mä esou lues liewen dann och keng Ur-Urgrousseltere méi, hein. Il y en a plus tellement qui vivent encore. Jo, also Opriff aus Brasilien. Opriff, dat ass Pluriel vun Opruff. Also a Brasilie sinn och Leit, déi hunn dee Problem. 56 Persounen aus Brasilien an den USA hu Videomessagen opgeholl, se enregistré, they recorded, fir drop opmierksam ze maachen, datt si duerch d'Pandemie an d'Reesbeschränkunge riskéieren, hiert Recht ze verléiere fir d'Lëtzebuerger Nationalitéit unzefroen. Donc ils vont perdre le droit de demander la nationalité à cause de la pandémie. So they will risk to lose their right to ask for the nationality because of the coronavirus. Hannert der Aktioun stécht den Daniel Atz, deen d'Lëtzebuerger Nationalitéit vu senger Urgroussbom iwwerhuele konnt. Lui, il pouvait reprendre la nationalité de son arrière-grand-mère, so he took the nationality from his great-grandmother. 2017 huet hien du seng Lëtzebuerger Famill kennegeléiert, mat där hien zënterhier enke Kontakt huet. So hien ass elo Lëtzebuerger an huet seng ganz Famill kennegeléiert. Moie Lilia. Am Joer 1900, net besser, zanter 1900 gelieft huet. Nee, zënter. Nee, well zënter dann, dann, da géing en nach liewen. That would mean that that he he'd still be living. Nee, hien huet, hie muss 1900, e ka virdru gelieft hunn, mee e muss 1900 schonn gelieft hunn zu Lëtzebuerg. Den Daniel Atz, deem seng Lëtzebuerger Nationalitéit et erlaabt huet, sech elo mol nach zu London néierzeloossen, ah, well hien déi Lëtzebuerger Nationalitéit huet, däerf hien och zu London wunnen, sech néierloossen, donc s'enregistrer, so he lives now in London, huet sech drop spezialiséiert, anere Leit mat Lëtzebuerger Wuerzele, des racines, roots, bei der Recouvrement-Demarche ze hëllefen. Mat der Video-Aktioun hofft hien d'Politik op d'Situatioun vu senge Clienten, le T ne se prononce pas, opmierksam ze maachen. Je crois qu'il y aura des milliers de cœurs brisés s'ils n'auront pas la possibilité de recouvrir leur nationalité. Ce sont des personnes qui ont des rêves. I believe I can fly, I believe I can touch the sky. Jo, spread my wings. Dat ass e fantasteschen Dram, Daniel Atz. Ech ënnerstëtzen dat. Lëtzebuerger ze ginn. Dat ass meng Missioun, fir dech plemm plemm ze maachen. Net plumm plumm, plemm plemm. Plumm plumm. Oh, excellent, Sarah. Jo, also den Daniel, hie gëtt sech vill Méi. Wéi den Eric Schauer, deem seng Virfare vun Hesper kommen. Säi Grousspapp huet als amerikaneschen Zaldot an der Ardennenoffensiv un der Säit vun den Alliéierte gekämpft. Den Eric selwer ass Ingenieur am Génie civil, seng Leidenschaft sinn d'Zich an hien dreemt dovunner, wann hie bis Lëtzebuerger ass, enges Daags op der Lëtzebuerger Gare um Tramssystem ze schaffen. Also den Eric Schauer, seng Virfaren. I believe I can fly. Virfaren, Virfaren. Also mä dat géing net drastoen. Virfaren. Coming soon. Ah, ses ancêtres. Maache mech fäerdeg. Seng Virfahre si vun Hesper an säin Dram ass fir hei zu Lëtzebuerg op der Gare um Tramssystem ze schaffen. So his big dream is to work here for the Luxembourgish rail station. En Zesummeschnëtt vun de Videomessagen ass e Samschdeg den Owend online gaangen. D'Problematik vun de Betraffenen ass der Justizministesch awer scho bekannt. En Zesummeschnëtt c'est une compilation, a compilation. Déi gi sech richteg vill Méi. An d'Justizministesch, si seet, Ech krut ganz vill Maile vun Demandeure virun allem aus den USA. Déi meescht hu mer erkläert, si hätte fir Nationalfeierdag dëst Joer eng Rees geplangt gehat. Oh, si hätte geplangt gehat. Donc they already had planned a trip this year for Nationalfeierdag. Mee et ass alles ofgesot ginn. Everything got cancelled. Donc ils avaient en fait déjà prévu de venir pour la fête nationale, mais tout a été annulé. Merci Alexandre. Entschëllegt. Lo hunn ech hei all déi ganzen Zäiten erkläert an där huet dat net gesinn. Ech maachen awer elo net nach eng Kéier. Also hei ass den Artikel. Merci Alexandre. No 20 Minutten hat ech do dick elo vergiess. Ja, ech hunn zwee Ecranen. Ah, da muss ech dat hei erëm ewech maachen. Sorry, sorry. Also vill Leit hu Komplikatiounen an och Leit aus Brasilien wëllen d'Lëtzebuerger Nationalitéit, mee elo mat dem Coronavirus kënne si net op Lëtzebuerg kommen. Ils peuvent pas venir au Luxembourg. They cannot come to Luxembourg. Jo, also hei sinn déi Videomessagen, dat ass d'Justizministesch. Et wier och schonn e Gesetzesprojet ënnerwee, fir den Delai fir d'Nationalitéit iwwer de Recouvrement unzefroen, bis Enn 2021 ze froen. Also si hunn elo e Gesetzesprojet, deen ass ënnerwee, donc ils ont lancé un projet de loi, so they started a, a law project to indeed um, verlängeren. I believe verlängeren. Uh, to extend de d'allonger ces délais. Voilà. Also bis Enn 2021, da kënne se nach ee Joer méi laang waarde fir op Lëtzebuerg ze kommen. Reng theoretesch kéinten den Zuele vun der Justiz no ronn 15.000 Leit dës Prozedur nach ufroen. Also ongeféier 15.000 Leit, dat sinn der awer vill. Ancestors, merci, jo. Zanter d'Méiglechkeet vum Recouvrement 2009 a Kraaft getrueden ass, also ass 2009 ass dat méiglech, hu virop Belsch, 10.223, a Fransousen, 9.546, Gebrauch dovu gemaach. Donc ce sont surtout des Belges et des Français qui ont fait appel à cette loi du recouvrement. Op drëtter Plaz sinn d'Brasilianer, 3.380, awer och 2.104 US-Amerikaner hunn d'Lëtzebuerger Nationalitéit vun hire Virfaren iwwerholl, ils ont repris la nationalité de leurs ancêtres, so they took the nationality from their ancestors. Méi wéi 25.000 Mënschen aus aller Welt sinn iwwer de Recouvrement Lëtzebuerger ginn. 25.000 Mënschen, dat sinn der vill. Wann déi all an de Videochat kommen, he, wat geschitt da? Moie Stéphane. An den nächsten 18 Méint dierften nach eng Rei dobäi kommen, donc probablement d'autres vont venir encore dans les 18 mois prochains, during the next 18 months probably a lot more will be added to these people. Jo. Leit wëlle Lëtzebuerger ginn, dat ass jo fantastesch. Da kucke mer eis déi Internetsäit un, dat ass hei, luxcitizenship.com. An do ass och e flotten Videoclip, Mir wëlle bleiwe wat mir sinn. Moien, ech heeschen Shirley, ech kommen aus Brasilien. Eng Demande vun der amerikanesch-lëtzebuerger Communautéit. A message from the American Luxembourger Community. Englesch, Lëtzebuergesch, super gemaach. An hei de Clip, deen ech iech awer elo net weise wéinst Copyright-Problemer. Ancestors from Luxembourg, you may qualify for Luxembourg dual citizenship. Donc vous pouvez devenir luxembourgeois si vous avez des ancêtres au Luxembourg. Sans passer le test de nationalité, de langue, je crois. Wow! Si hunn sech richteg vill Méi ginn. Merci, merci. Maan ech bësse Reklamm hei. Kënnt der Äech dat jo ukucken, wann der Englesch kënnt. Ech weess net, ob et och esou eng Initiativ fir d'franséisch Communautéit gëtt, fir d'frankophon Communautéit. An si hunn och e Video-Channel, deen ass hei. Dir kënnt der iech och ukucken. De Stefan schreift, mir hunn dobausse gutt giess mat ville Lëtzebuerger, ganz flott vill Leit erëmzegesinn. Has du eng Mask un, Stefan? Also dat ass hiren Youtube-Kanal. Deen ass virun 12 Stonnen online gesat ginn. 21 Stonnen. Also rezent alles. An about a New York City-based company helping individuals. Oh, excellent. Born in the Grand-Duché, I was. Boah, neen, de Grand-Duché. Tiptop. Ech wousst net, dass dat esou flott wier. A Module vu Vivre ensemble, jo, déi muss een da sécher maachen. Ech weess elo net genee, wéi dat do leeft, jo. Da muss een da keng Module matmaachen. Einfach, jo, nee, hei mäin Urgroussbop, dee war Lëtzebuerger, okay, Stempel, next. Ech weess et net. An dann, wéivill Auer? Ma schonn hallwer 10. Ech wollt nach op eng Fro vum Mister Alexandre zeréckkommen. Ech hu speziell fir den Alexandre dësen A1-Exercice entwéckelt. Hien hat mech dat d'lescht Kéier gefrot an hei hutt der de Link. An den Stefan, hien huet eng Mask mam lëtzebuergesche Fändel. Du bass dee Beschten. Jo, also den Alexandre, hien hat mech gefrot, wéi dat ass mat dem Artikel den, de, d'. Gutt Initiativ, mir brauche méi Leit zu Lëtzebuerg, besonnesch Jongen, fir dem Jérôme seng Pensioun ze bezuelen. Fir meng Bicher ze kafen. A fir meng Videochatten ze kucken. Kommt op Lëtzebuerg, kommt, kommt. We are family. Mir sinn eng grouss Famill an hei zu Lëtzebuerg ass alles super. Also, ech sinn den Tom, ech sinn de Robert, ech sinn d'Chantal, Les prénoms féminins sont neutres. Ech sinn d'Madame Schmit, ech sinn den Här Schmit. Maja, kënnt Der mer da wann ech gleeft d'Léisung an de Videochat schreiwen? Also, ech maache e bësse méi grouss. Wéi heeschs du? Ech sinn. An dann den eent, dat wier dann, vergiesst d'Ziffer wann ech gleeft net. Ech sinn den Alain. Okay. An dann 2 ass d'Coris, Jean, Luc, Fabiola, Raymond, René. An ech hat gemengt, dat wier gewosst. Mee effektiv, dat ass ëmmer nach e Riseproblem, well am Englesche seet ee jo och net I am the James Bond, mee einfach I am, I am James, my name is James, I am the James Bond, nee I am James Bond, I am Jérôme Lulling, je suis Jérôme Lulling, on dit pas je suis le Jérôme Lulling. Hei do kommen dann d'Äntwerte, wonnerbar, merci. Jo, schreift an da fëllen ech och aus, tiptop. Kréien ech e bësse Feedback. Also ech sinn den Alain, ech sinn d'Coris, jo dat ass eng Fra, ech sinn de Jean, ech sinn de Luc, ech sinn d'Fabiola, ech sinn de Raymond, de René, D'Colette, d'Claudia an de Steve. Okay, dann hunn ech déi ausgefëllt. An dann hunn ech der och nach e puer gemaach mat de Jean, ja, net den Jean. Wéi heescht Dir? An do musst der dann oppassen op Här a Madame. Maja, da schreift mer mol wat Äech dozou afält. A wéi gesot, wann den Exercice fäerdeg ass, kënnt der den Exercice nach eng Kéier spillen. Alleng, ouni mech. Mee de Computer verbessert iech alles. Jo, also ech sinn den Här Schneider. Wéinst dem H bleift den N stoen. An dann 11 och. Ech sinn den Här Bartos. An dann 13. Jo, weiblech, ech sinn d'Madame Schneider, ech sinn d'Madame Bartos. An net verwiessele mat, opgepasst, ouni Artikel, ech heeschen Tom, ech heeschen Antonella, ech heesche Robert, ech heesche Chantal. An dann hunn ech hei ënne riets d'Léisung. Kucke mer, wat schreift en? Bravo! Alles richteg! An dann ass de Banannejupp an de Banannejos an d'ganz Welt, jiddereen ass happy! Cause I'm happy, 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 happy. Voilà, bravo, alles richteg. Meng Kamera stéiert e bëssen, ne? Ech déi mol ewech. Wou bass du? Du du du. Sou. Den Alexandre seet, jo de Problem ass, ech heeschen, mee ech sinn den. Firwat eemol mat de a firwat eemol ouni? Wou ass do d'Logik? Jo, dat ass natierlech eng Fro iwwer d'Etymologie, d'Geschicht vun eiser Sprooch. An do ginn et bestëmmt Theorien. Ech weess, dass se am Elsass och emol soen, Je suis le, le Robert. Ass dat elo am Däitschen och esou de Fall an den Dialekter? Ich bin der Robert, ich bin die, mein Name ist. Jo, ech wëll do elo léiwer näischt Falsches soen. An ech mengen den Alexandre, hien huet e Problem. Alexandre, du hues e Problem, ha? An däi Problem heescht de Firwat-Syndrom. De Firwat-Syndrom ass doudgeféierlech, well dee blockéiert ganz Deeler vun dengem Gehier. Vergiess déi Fro firwat, léier einfach auswenneg, et ass eben esou. That's just the way it is, dududum, dududum, dududum. Jo, Alexandre schreift, Mosellanesch och, jo, maache mer eng linguistesch Etüd, gëtt bestëmmt doriwwer Theorien, mä ech wëll elo hei näischt Falsches soen. Léier et esou, he? A fäerdeg. Oder maach Recherche, vläicht fënns du eppes Flottes, vläicht steet eppes am Caroline senger Thees, wee weess. Alright. Dann hunn ech eppes vergiess. Nee. Hu mer nach 20 Minutten Zäit. Ech hoffen, dat geet duer. Ech hunn nach eng aner kleng Iwwerraschung fir Iech. Da ginn ech erëm zeréck a mäin Megascreen op Lëlz. Voilà. Bei de Séi. Schéin. Relax. Strand, Plage. Jo, wou ass dat? Dat ass hei, do. An ech mengen, Larsson, Larsol ass elo net do, hein? Dat ass schued. Mee d'Larsol huet mer e schéinen Artikel geschéckt. Do, dat ass säin Artikel. Homework done. Mat zwou Fotoen. An et huet mer proposéiert, deen Text hei am Videochat ze behandelen. An ech hunn ugefaangen en ze verbesseren an dunn hunn ech geduet, hey nee, komm probéier mol, ech verbesseren en elo live hei am Videochat. Dann kritt der automatesch d'Erklärung an dir gesitt och. wat falsch ass an dir léiert vläicht och eppes, amplaz just ëmmer nëmmen alles richteg direkt ze gesinn. Also, ah jo, vläicht de Sujet ass Knäpp. Dat do si Knäpp. We call these things Knäpp, Boutons, Buttons. Okay, Knäpp ass de Sujet. Virun 3 Méint huet mäi Monni mir e Bréif geschéckt. Excellent, kee Feeler, perfekt. 3 months ago, my uncle sent me a letter. Il y a 3 mois, mon oncle m'a envoyé une lettre. Passé composé ass richteg, mir Dativ, alles richteg. Den N ass alles richteg. Hien huet mir gefrot dat. Hien huet mech gefrot. Hien huet mech gefrot, Wëlls du déi Këscht mat dach Knäpp vun denger Groussmamm kréien? Wëlls du déi Këscht mat de Knäpp, dat ass e Pluriel, vun denger Groussmamm kréien? Wéi ech e klengt Kand war, hunn ech oft mat dëser mat dëse Pluriel mat dëse Knäpp gespillt. Déi brong Këscht huet iwwer 100 verschidde Knäpp. Jo, dat ass eng brong Këscht, une boîte brune, a brown box with more than 100 different buttons, avec plus de 100 différents boutons. Jo, an da kucken ech emol, wat seet de Livestreaming, wat seet Stream Health? Ass ok. Wéi vill Leit kucken am Moment? 21 Leit. Bon. Jo, an da geet weider. Et huet Knäpp dat rosa, rout, brong, gold, wäiss, gréng, grouss a kleng sinn. An der Këscht si Knäpp déi, Pluriel, déi rosa, rout, brong, gold, wäiss, gréng, grouss a kleng sinn. Verschidde Knäpp sinn einfach Knäpp a verschidde Knäpp si prächteg. Ah, prächteg, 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 dat géing ech elo net esou soen. Prächtig am Däitschen. Bon, et steet do prächteg, jo okay. Wonnerbar, wonnerschéin, they are beautiful. You're beautiful. Jo, esou huet ebe jiddwereen seng Preferencen. Also, da komme mer hei zeréck. Verschidde Knäpp sinn einfach Knäpp a verschidde Knäpp si prächteg. Et gëtt Knäpp fir Mäntel, fir d'Mäntel, dat geet och, a Knäpp fir Kleeder a Knäpp fir Hiemer. Voilà. Dat ass alles richteg. Sidd der nach do? Et schreift kee méi eppes am Forum, am Chat. Jo, also. Knäpp, déi meng Groussmamm Knäpp, Knäpp, déi meng Groussmamm benotzt huet fir ze bitzen. Dat si Knäpp, déi meng Groussmamm benotzt huet fir ze bitzen. Bitzen, fir, déi meng Groussmamm benotzt huet fir ze bitzen. Bitzen. Mir lauschteren no, schreift den Alexandre. Merci. Bitzen op Lëtzebuergesch, also bitzen, dat heescht op Franséisch coudre an op Englesch to sew. So, to sew. Okay. Coudre. An déi Këscht ass elo iwwer 60 Joer al. Dës Knäpp, dat ass ëmmer Pluriel, erënnere mech u meng Groussmamm. Ces boutons me rappellent ma grand-mère, déi Remember me my grandmother, do you say, you say like that in English? Si war eng immens léif a gentil Fra a mir hu a mir hu gefall immens bei hir ze bleiwen. A mir hu gefall, dat weess ech elo net, jo. A mir. A mir. Vläicht, maybe you wanted to say something like this, Mir waren ëmmer ganz gär bei hir. We always loved to be with her. On a toujours aimé être avec elle. Tigran freet, Geet et och benotzt fir ze bitzen huet. Dat sinn déi meng Groussmamm fir déi meng Groussmamm benotzt fir ze bitzen huet. Nee, nee, dat geet net. Déi meng Groussmamm benotzt huet. That's already a sentence. Punkt. Fir ze bitzen. Si war eng immens léif a gentil Fra a mir waren ëmmer ganz gär bei hir. Gentil, gëtt dat esou geschriwwen? Jo. An dann. Oft hu mir zesumme geshoppt, e Film gekuckt oder an engem Restaurant giess. Jo, ah do géing ech soen oft, kanns och soen dacks. Dacks si mir zesumme shoppe gaang. Allez, besser Lëtzebuergesch, zesummen akafe gaang. Dacks si mir zesummen akafe gaang. Mir hunn e Film gekuckt oder zesummen an engem Restaurant giess. Si huet ëmmer erlaabt mech en Dessert ze bestellen an hat oft mir fir mir e klengt. Si huet mir ëmmer erlaabt en Dessert ze bestellen an hat oft oder dacks e klengt Geschenk fir mech. Fir mat Akkusativ. Elo hunn ech alles Knäpp op engem Dësch a mengem Haus, awer méi wichteg ass meng léif Erënnerung vun hir an hir Generatioun. Elo hunn ech all d'Knäpp. Op eng an engem Dësch, an engem Tirang oder leien, donc déi leien elo op engem Dësch a mengem Haus. Awer méi wichteg, dat ass e Pluriel, si meng léif Erënnerungen. U si an hir Generositéit. Jo, elo hunn ech all d'Knäpp op engem Dësch a mengem Haus leien, awer méi wichteg si meng léif Erënnerungen u si an hir Generositéit. Oh, ass dat net schéin? Ja, nous apprécions sa compagnie. Ja, Alexandre fir ze bitzen. Ja, also bitzen, ech kann et nach eng Kéier weisen, ass elo e wichtegt Verb hei an dësem Kontext. Bitzen, to sew an am Franséischen coudre. Bitzen. Mat enger Nol, with a needle. Needles and pins. Bon, also ganz léiwen Text, he? Ech huelen un, dass dat doten d'Bomi ass. Jo, eng léif Fra, schéi, eng schéi Fra. An de Mann ass ganz glécklech. Dat ass eng Hochzäitsfoto, huelen ech un. Photo de mariage, Wedding picture an hei sinn dann déi Knäpp. Jo, dat do sinn da sécher wat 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 si Dawn geschriwwen huet, prächteg Knäpp, wonnerschéi Knäpp an dat hei sinn da méi einfach Knäpp an do gesäit een, dass et ass fir ze bitzen. Dancing with tears in my eyes, Nostalgie, ja. Schrecklech, he? Life is cruel. Ech mengen du hues vergiess ze ze schreiwen an der Plaz fir ze bitzen. Ok, merci. Jo, merci. Dat si Knäpp, déi meng Groussmamm benotzt huet fir ze bitzen. Bon, Larsol ass elo net hei am Chat, Michèle och net, eis zwou Amerikaner oder zwou Amerikanerinnen. Ech hoffen, dat war elo ok. Ech wollt op kee Fall hei elo mech lëschteg maachen, mee vläicht hutt Där och gesinn duerch déi Verbesserungen, wat een alles falsch mécht a meng Erklärungen hu vläicht och gehollef. Wat haalt Dir dovunner, wann ech esou live verbesseren? Qu'est-ce que vous en pensez si je corrige des choses en direct? Oder fannt Dir dat net gutt? Ech hätt vläicht Larsol ëm Erlaabnis solle froen, maybe I should have asked her permission. Mee si hat am E-Mail geschriwwen, maach domat wat s de wëlls, do whatever you want to do with it. Jo, de Vintage-Knapp, jo, richteg, Lilia. Soll ech dat do nach mat aneren Exercicer maachen? Ech hat och dem dem Eugenia säin Text gëschter esou verbessert, awer deen hat ech net live verbessert. Dat ass wéi der wëllt, he. Jo, also dir kënnt mer roueg en Text dann eng Kéier schécken an da verbesseren ech dee live. Wat och net ëmmer einfach ass, he. Ech weess och net alles, I don't know everything. An voilà. Mee e schéinen Text a vläicht kann d'Dawn, Dawn, sou heescht d'Larson, vläicht ka si eis och eng Kéier eng Audiosdatei schécken. Also ech saven dat of an da schécken ech hir dat zeréck. Tiptop Iddi, Lilia, ganz gutt, dat ass gutt. Jo, dat ass wéi der wëllt, he. An wann d'Larsol dat elo gesäit, net rose sinn. Ech hat net méi dru geduecht, dass Dir haut net dobäi sidd. Där sidd ëmmer an der Woch dobäi, mee net de Weekend. Dat hat ech vergiess. An ech hoffen, dat ass ok. Ech mengen, dat ass jo, war jo e ganz, dat ass e ganz schéinen Text. Waren och elo net esou vill Feeler, there weren't that many mistakes. Schonn zimmlech gutt. Alright, an dann gi mer zeréck op Lëlz. Ech mengen ech war nach ni do zu Lëlz. An hunn ech soss nach eppes fir iech preparéiert? Ech hat och éierlech gemengt dat géing e bësselche méi laang elo dauere fir dat alles ze verbesseren. Mee dat ass awer relativ séier gaangen. Kënne mer eis vläicht nach op rtl eppes ukucken. Gëtt et iergendeppes ganz Neies? Maja, da kucke mer eis dat nach un. Op rtl.lu, dat ass en interessant Thema. Dir sidd vläicht concernéiert. Visitt vu Familljememberen, nei Recommandatiounen an den Alters a Fleegeheemer. Klicken ech emol. Zënter dem 20. Mee gëllen nei Recommandatioune wat den Ëmgang vun den Alters a Fleegeheemer mam Coronavirus ugeet, en ce qui concerne, concerning. Bis dohinner war all Kontakt tëscht Residenten an hire Familljemembere verbueden, fir d'Infektiounsgefor ze minimiséieren. Virun gutt 10 Deeg, il y a environ 10 jours, ten days ago, or more or less 10 days, huet d'Familljeministesch du méi labber Reegelen annoncéiert, labber, plus souple, less strict. Déi gille wuel an der Theorie, mee an der Praxis wier dat alles net vun haut op muer ze realiséieren, monéiert de Generaldirekter vu Servior. Monéieren. Mona. Monéieren. Ah, wéi iwwersetzt een da monéieren? Kritik, complain, criticize. Net einfach dohi kommen, onbedéngt am Haus uruffen, éier een eng Persoun wëll besiche goen an onbedéngt Versteesdemech hunn, am Fall wou dee Responsabelen net direkt gréng Luucht ka gi fir eng Visitt, erkläert den Alain Dichter. Hir Aufgab wier et nämlech och, déi méi schwaach Leit an hiren Infrastrukturen ze schützen. Also du muss uruffen, first you have to call, you have to register. Net einfach esou eragoen. An och Versteesdemech hunn. Versteesdemech. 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 Understand me, understand me. Versteesdemech, understanding, empathy, la compréhension, la tolérance, de l'empathie, tout ça il faut l'avoir. Fir de Fall wou de Responsabelen net direkt gréng Luucht ka fir eng Visitt ginn, if he cannot immediately give green light, s'il peut pas tout de suite donner feu vert, erkläert den Alain Dichter. Hir Aufgab wier et nämlech och, déi méi schwaach Leit an hiren Infrastrukturen ze schützen, oui, il faut aussi protéger les vulnérables dans leurs structures. Am Laf vun dëser Woch wieren d'Servior-Strukturen awer no an no prett, donc peu à peu les structures sont maintenant prêtes, fir déi nei Mesurë vum Deconfinement kënnen an d'Praxis ëmzesetzen, pour réaliser, donc pour mettre en pratique, sou de Servior-Generaldirekter. Dat Ganzt ass eng Gratwanderung. Mir hunn an eisen Haiser och Leit, déi vill krank sinn an net eraus dierfen an déi musse mir schützen. We have to protect them. Mir enregistréiere wien erausgeet, dono mussen déi Leit heibannen och Masken undoen. Donc nous enregistrons les gens qui sortent et les gens doivent aussi porter des masques. Jo. Wéini a wou soll een e Mondschutz unhunn? Verstees de mech? Ah, dat ass ëmmer interessant do, dee Mikro mat Plastik, ja, das Plastik. Op der anerer Säit, d'Famillje mussen awer och verstoen, dass mir dat hei mussen organiséieren. Och wann haut gesot gëtt, dat dote kann elo erëm gemaach ginn, dann ass et net esou, dass dat vum Dag drop erëm funktionéiert, well mir mussen dat Ganzt upassen un d'Infrastrukturen, eis Mataarbechter an den Typ vu Client. Mir mussen si, mir musse si d'selwecht kënnen encadréieren an d'Sécherheetsmesurë kënnen anhalen, an dat kascht Zäit. Donc les nouvelles règles pour les appliquer, c'est pas si facile, ça demande du temps, it takes time now. Everything changes but you. An ech fannen erëm nees net meng Webcam do. Verstees de mech ass gefrot. Oh, deen do ass ze laang, deen Artikel, wann ech dat gewosst hätt. Et géing een alles versiche fir d'Sécherheet ze garantéieren. An nach, an nach, an nach, enfin. Bon, Dir hutt gesinn, ech schécken Iech de Link an de Videochat. Jo, a wat och interessant wier vläicht fir erauszefannen. Dat ass all déi Leit, déi elo gestuerwe sinn, well se ganz eleng waren. Donc il y a aussi des gens qui sont décédés dans ces structures parce qu'ils étaient tout seuls maintenant, because they were all alone, all by themselves and they just couldn't stand that feeling, so they died. Maybe they should work more with video chats. Pourquoi pas travailler avec des video chats ou des visioconférences mat Zoom. Mä bon, al Leit ginn och net ëmmer eens mat deenen Apparater, hein. Ass alles net esou einfach. Sarah schreift, Plastik ass net gutt fir den Environnement. Genee mäi Punkt. That's, du hues alles verstan. D'Eugenia ass erëm do. Moien Eugenia, villmools Merci fir de Cours, 't ass gär geschitt. Bis geschwënn. A wat hu mer dann nach hei nach scho stoen? Vläicht wier et och interessant, wann de Schüler vun dengem Videochat d'Verbesserunge live fënnt. Jo, e fënnt se jo am Archiv, Tigran. Also l'Arsol gesäit déi Verbesserung jo och elo am Archiv, dat ass jo kee Problem. War ebe lo leider haut net live dobäi, mä esou Saache passéieren. Vläicht ass et moar do an da froe mer et moar, wat et vun de Verbesserungen hält. Mola schreift, dat ass gutt fir ze verbesseren am Chat. Ech mengen, net ech mangen, ech mengen. Den Alexandre schreift, d'Geschicht erënnert mech un de Film Amélie Poulain. Jo, dat ass richteg. Verstees de mech? Jo, dat kënnt vu Verstees de mech, tu me comprends, an dat ass e Substantiv ginn, de Versteesdemech. Si musse logistesch Mesuren definéieren, jo, an den Altersheimer. Sarah schreift, Villmools Merci, mir léiere vill Saachen. Dat ass gär geschitt. Wou ass de Banannejupp? Allez Banannejupp, do muss och bëssen hei an dat schéint Waasser. Upp, hie kann, upp, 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 hie spréngt hei, hie geet op d'Insel do, soss geet en ënner. Environnement ass Ëmwelt, d'Ëmgéigend, ça c'est les alentours, d'Géigend an esou, dat ass net dat selwecht. Jo, ah, moar ass och erëm Videochat, hein, um 21 Auer, Videochat um 21 Auer, Atelier, hein, Atelier, Workshop, kee Programm. Kee feste Programm, ech schaffen net mam Buch. Gär geschitt Gisèle, au revoir. An dann maan ech de Scroller nach un. Geet de Scroller? Jo. An d'Musek. An da soen ech au revoir.